Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, zoo siab uas hnub no kuv los ntsib peb nyob rau ntawm no thiab yom. Hnub no peb tuaj mus ua teb na, peb mus ua teb deb heev li na yom. Kuv yuav thaij me ntsis ntawm peb thaj chaw no na yom, seb nws zoo li cas thiab. Kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tuaj saib tuaj koom kuv los nej yuav sau ntawv nyob rau nram no rau kuv na yom, ces kuv thiaj pom nej txhua txhua tus na. Ces hnub no peb tuaj ua teb nyob rau ntawm no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb tuaj ua teb deb heev li na. Nej ntsia txoj kev no, nej pom txoj kev no mus pog tim no lawm na. Ces peb lub zos nyob rau puag tim no na, puag tim qhov nej pom no, deb tiag tiag na. Deb tiag tiag li na hnub no. Ces peb tuaj ntawm txoj kev los rau lub tsev dawb dawb nej pom puag tim no na. Tuaj puag tim no ces peb tuaj txoj kev nej pom txoj kev zoo no yom. Txoj kev no na tuaj rau puag tim no, tuaj rau puag tim ob lub tsev dawb dawb no no na. Tuaj puag tim no ces mam tuaj cov roob tom no ces mam tuaj tshwm tim lub roob no txoj kev tim no na. Tuaj teb deb tiag tiag na. Ces daim no kuj yog lawv ib daim teb na, kuj yog ib co kwv tij peb zos lawv teb thiab, hnub no lawv twb txaws tag rau ntag hmo lawm na. Lawv ua nplej na, daim teb no lawv ua nplej na yom. Ces hnub no kuv thiab kuv tsev neeg peb kuj tuaj ua nplej nyob rau sab tod xwb. Peb ua nplej nyob rau sab tod na, peb tsis nyob, peb kuv lam los thaij rau peb sawv daws tau saib xwb. Ces nej pom tias Hmoob tej liaj teb zoo no, lub sij hawm no yog lub sij hawm uas tsis tau muaj qoob muaj loo nyob rau liaj hauv teb li lub sij hawm no na. Ib txoj kev mus rau puag tim no na, ntsia txoj kev no yom, txoj kev no mus rau lawv cov liaj tim no na. Kuv lub maiv tsis tshua pom tseeb, peb lam saib ne yom. Puag nram no, puag nram no muaj ib co pab yib los nyob rau nram no thiab na. Tej rooj tej hav no tam sim no ces tsis tshua muaj ntoo kiag na tam sim no na, vim tias Hmoob muab ua teb tag lawm ces tej liaj teb do dus no xwb na. Nej pom ib txoj kev tsheb loj nyob rau tim no na yom, txog tim no ces nce rau pem lub roob no lawm na. Nce rau pem lub roob no lawm ces txoj kev no los rau puag tim no na, tim no nej pom dawb dawb tim no, rau tim no ces nce mus rau puag pem no na. Nce rau pem qhov nej pom txoj kev dawb lias no, ces mam nce mus tshuam txoj kev loj na yom. Ces peb tuaj teb deb tiag tiag na vim tsis muaj teb thiab. Ces kuv yuav thaij me ntsis pem no rau peb sawv daws tau saib saib zoo cas ne yom. Nej pom pem no na, pem no kuj yog lawv qhov teb tab sis lawv muab cog cov txiv ntoo no na, tab nws tsis zoo li na yom. Cov av no twb tsis zoo li, lam cog xwb tsis zoo li na. Tam no lawv kuj cog peb yam txiv thiab tab sis tsis zoo li na. Ces kuv tsuas ntsib peb li no xwb na yom. Vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm na yom.